Jornál Nasionál Diáriu harii iha loron 7 fulan Marsu tinan 2005, ho funsionáriu na'in-ualu, iha rezidénsia Prezidente Konsellu Administrasaun, Jorge Manuel de Araújo Serrano. Ezisténsia Jornál Nasionál Diáriu iha mundu negósiu, órgaun komunikasaun sosiál nian, hasoru situasaun ne'ebé difisil em termos finanseiru no kompetisaun negósiu. Ho esforsu, komitmentu, dedikasaun, ánimu, vontade maka'as no hadomi funsaun jornalizmu husi jornalista sira mak fó esperansa atu la'o ba oin nafatin, hodi hanoin otimista la'ós pesimista. Jornalista hirak-ne'e mak Jordão Henrique, José Gabriel, Aleixo da Costa, Jojo, Nilva Guimarães, Pazinador Sabino no Nívio Freitas. Sira hotu servisu maka'as buka notísia no publisidade ba jornál, ho la'o ain nein haree ba kondisaun. Jornál Nasionál Diáriu sai de'it ho pájina ualu, inísiu ho ezemplár 250, ne'ebé kobre informasaun iha área polítika, edukasaun no saúde, defeza no seguransa, ekonomia no kapitál. Liu tiha fulan hirak nia laran, pájina Jornál Nasionál Diáriu sai ba 12, tanba notísia komesa barak, kliente no publisidade mós aumenta. Iha tinan 2006, muda fali edifísiu Jornál Nasionál Semanáriu Diáriu ba iha Farol, tanba krize. No fatin mós la sufisiente atu akumula rekursu umanu no materiál sira. Mezmu Jornál Nasionál Semanáriu Diáriu hasoru dezafiu oioin em termos finanseiru, tanba jornál sai ho kedas kloridu, maibé la hamate fundadór jornál, Jorge Serrano, atu kontinua luta no sakrifika esforsu tomak ba ezisténsia jornál nian iha futuru. Momentu sira ne'ebé mak ita bele dehan katak ita vontade de'it, ne'e? Ita ho brani, ho vontade, tanba ita hatene muito bem katak média iha Timor la'ós negósiu ida ne'ebé maka fasil. Todan. Maibé ha'u hanoin katak ho espíritu ida ne'ebé ke ita brani, iha fé, ita esperansa boot katak buat ne'ebé ita halo di'ak, kontribuisaun ba rai ida-ne'e ne'ebé hakarak mós atu fó apoiu ba informasaun, atu temo informasaun, ita komesa la'o. Maibé ha'u hanoin katak komesa uluk husi mai kedas jornalista na'in-haat, pazinadór ida, mai depois sa'e ba na'in-lima, na'in-10, ho fasilidade mínimu tebetebes, jornalista barak mós la'ós hanesan jornalista agora Grupu Média Nasionál hosi MNTV, hotu-hotu iha kareta motór la uluk ne'e, la'o mikrolet, ba halo reportajen, ba foti notísia ruma ho mikrolet, i ha'u rasik muito mak kaer jestaun, akompaña sira, kalan, sai mós editór, atu haree mós hadi'a tetun ruma iha ne'ebá, halo editoriál, kalan atu haree pajinasaun, lori ba gráfika, to'o dadeer-saan hadeer fali ho sira para tuku 6 hanesan mak jornál tenke fahe ona. Ha'u hanoin momentu sira ne'ebé mak todan, maibé ha'u bele dehan katak ita aprende buat barak. I ha'u kontente tanba ha'u la'ós background jornalista, maibé tinan 15. 15 dezde harii semanáriu, depois mai to'o diáriu 13, ha'u aprende buat barak ho jornalista sira. Halo nu'usá mak atu halo notísia didi'ak, halo nu'usá mak bele buka atu halo análize ba situasaun iha rai-laran polítika, ekonómiku, buat sira-ne'e, be ha'u hanoin katak ba ha'u eskola ida tan ba ha'u, ha'u-nia background jornalista, ha'u puru la'ós emprezáriu, liuliu mai área konstrusaun sivíl, depois diversifika negósiu seluk, mas ha'u hatete katak ha'u kontente tebes, mezmu ke ita enfrenta difikuldade barak, maibé ha'u haree ba ánimu públiku nian, ba leitór sira, asinante sira ninia vontade hakarak lee diáriu, ita mai husi, ita halo tirajen foufoun 250 exemplares, 250 exemplar, depois sa'e mai 500, sa'e mai 500, sa'e mai 750, sa'e to'o 1500, 2000, ha'u hanoin katak ne'e iha públiku ne'e responde di'ak. Ita hanoin katak ne'e merkadu rona Timor, merkadu ki'ik-ki'ik, se ita konsege 1500, 2000 ezemplares ne'e merkadu ki'ik di'ak ona. Ne'ebé ha'u hanoin katak se ita konta sofrimentu, ba ha'u tanba ita halo sasán ho vontade, ho dedikasaun, ho responsabilidade, i portantu ita la sente kole. Ba ha'u, buat hotu ne'ebé ita halo, mezmu ke ita kole, ita haree frutu, ita haree nia hasil, ba ha'u ida-ne'e mak satisfasaun buat ne'ebé ha'u bele hetan. Iha loron 21 fulan Setembru, tinan 2012, edifísiu foun GMN hetan inaugurasaun husi eis-Prezidente Repúblika, Taur Matan Ruak, ho nia espoza Isabel Ferreira. Iha momentu ne'ebá, Jornál Nasionál Diáriu ho pájina 20, no Jornál Nasionál Semanáriu, pájina 16, ho rekursu umanu hamutuk na'in 23. No sirkula iha públiku ho ezemplár 750 to'o 1000 resin, ne'ebé oferese informasaun iha área polítiku, edukasaun no saúde, defeza no seguransa, feature news, feto no labarik, divertimentu, entrevista eskluzivu, ekonomia no kapitál. Informasaun hirak-ne'e, Jornál Nasionál Semanáriu Diáriu informa, tuir Kódigu Konduta Jornalizmu nian. Iha sala oan ne'e mak sala edisaun, ami normalmente bolu sala edisaun ba Jornál Nasionál Diáriu ho Jornál Nasionál Semanáriu. Iha ne'e iha editór na'in haat mak halo servisu iha fatin ne'e. Ne'ebé wainhira jornalista sira halo sira-nia notísias, depois haruka mai editór ida-idak tuir ninia desk, iha desk polítika, iha desk ekonomia, iha desk desportu, iha gender i labarik, iha edukasaun, metro, sosiedade no rejionál. Sira haruka hotu mai iha ami-nia sistema, server, depois editór sira foti, editór sira iha fatin ne'e mak editór sira edit, depois ami edit hotu, saida mak ami halo, ami haruka ba iha kolega layout, sira bolu dehan katak ida-ne'e mak layout, ne'ebé sira halo konfigurasaun hotu, dezeña notísias hotu ne'ebé atu publika iha Jornál Nasionál Diáriu edisaun loroloron nian. Jornál Nasionál Semanáriu Diáriu atu to'o iha públiku liuhusi prosesu naruk, hafoin halo hotu prosesu editoriál ba grafismu to'o imprime. Itu saya jelaskan step-step dari bahan baku sampai jadi koran begitu saja ya. Itu tentunya dari kertas koran yang namanya CD paper. CD paper itu ya orang koran tahu namanya CD paper. Lalu dari CD paper itu sebelum jadi koran ada tahapan namanya membuat film. Gitu. Nah, film itu dibuat setelah desain atau layout koran itu jadi tentunya ya. Nah, dari situ ada proses pembuatan film. Setelah film jadi, baru nanti dibuat plat. Plat itu untuk image supaya bisa transfer dari film ke kertas CD paper tadi yang saya bilang. Setelah buat plat, baru nanti ada imaging di situ, ada alat menggunakan UV supaya layout koran tadi pindah ke CD paper tadi. Setelah itu dari plat baru kita naikkan di mesin cetak offset. Nah, itu tahapan-tahapannya. Setelah itu selesai, baru nanti di-trimming, dipotong sesuai dengan bentuk koran yang dikehendaki untuk dicetak, untuk jadi ukuran seperti apa. Atu kompleta Jornál Nasionál Semanáriu Diáriu iha Grupu Média Nasionál iha tinan 2017, empreza na'in haritan televizaun no rádiu iha loron 15 fulan Juñu, ne'ebé inaugura husi eis-Primeiru-Ministru Rui Maria de Araújo. Ba tinan ida-ne'e, Jornál Nasionál Semanáriu sei kompleta tinan 15, Jornál Nasionál Diáriu tinan 13, televizaun no rádiu sei kompleta tinan ida, serví informasaun ba públiku. Ekipa kobertura, GMN.